là, j'ai faim. Le poisson, la viande. Mais là, j'ai vraiment envie de me taquiner entre amis. Allons-y. Stop. Arrêtez de grogner. S'il y a quelque chose de bon dans votre sac, on le partage et on se bat pas. On est tous d'accord. Et vous? Qu'en pensez-vous? Je veux pas qu'on me frappe. Moi non plus. Tac. Oh là là, j'ai faim. Le poisson, la viande. Mais là, j'ai vraiment envie de me taquiner entre amis. Allons-y.